All right, maybe one announcement before we start in English. If you need a translation device, Fredberg is going to be back there with the translation device. So thank you, Fredberg, for translating for us again. Switching over to Icelandic. Mér langar bara að byrja þessa samkoma kannski á því að lesa Sálm 1 til þess að minna okkur á að við erum komin hér í dag til þess að lofa þann sem hefur elskað okkur, sem hefur gefið okkur von í sér. Þannig að ég elska hana sálm því að þetta gefur ákveðið loforð fyrir þá sem eru í trúnni og hvernig það er fyrir þá að lifa lífi sem er gróðursett við lækinn sem Guð er. Þannig að hér segir, sæll sá sem eigi fyrir ráðum óguðlegra, eigi gengur götur syndara og eigi situr meðal háðgjarnra, heldur hefur yndi af leiðsögn drottins og hugleiðir lögmál hans dag og nótt. Hann sem tré gróðursett hjá lindum, þá bera ávöxt sinn á réttum tíma og blöð þess visna ekki, allt sem hann gerir lánast honum. Óguðlegum farnast á annan veg, þeir hrekjast sem hismi í stormi, því hvorki standast óguðlegir fyrir dómin, ég syndarar í sögn réttlátra. Drottinn vakir yfir vegi réttlátra, en vegur óguðlegra endar í vegleysu. Heilagur Faðir, ég bið þig að hjálpa okkur hér í dag, að þegar við lofum þig, með það gefa þér bros á vör, þegar þú sér þín börn sem þú hefur endurleist með blóði sona þíns, megum við gefa þér bros á vör þegar þú sérð hvar við vorum og hvar við erum, Drottinn, en þegar við tilbiðjum þig, þegar við dáumst að hver þú ert, með það snerta hjörtu okkar, með það styrkja okkur fyrir komandi viku, fyrir komandi verkefni, fyrir komandi erfiðleika og fyrir komandi fögnuði. Megið þú snerta við hjörtum okkar og hug hér í dag og megið þú gefa að hendur okkar, megið leggja á það verk sem að þú hefur gefið okkur, Drottinn. Megið við leitast eftir því að endurspegla hver þú ert í okkar leifi. Viltu fyrirgefa okkur fyrir syndir okkar og misgjörðir? Heilagur Andi, vilt þú umturna hjarta okkar og hugsun? Viltu hjálpa okkur að líkast þér og lofa þig í Jesú heila nafni? Amen. Ef ekki bara standa saman og syngja.
mannsmynd hefur birst. Krossinn endur lausnin bóð hans rann til handa þér, fyrir náð hans Jesú Krist. Af dauða nærðumst ég og þú, en aðeins fórnir fyrir trú. Við vorum Guði fjarlægir, en erum orðnir nálægir, fyrir náð hans Jesú Krist. Sú miskunn okkar frelsara, sem gaf það fyrir heiti, hann nú í honum eigum líf og von. Krýndur heiði og mætti, lofaður sé Drottinn Guð aldir og eilífð. Heilagur Guð, krýndur heiði og mætti, lofaður sé Drottinn Guð aldir og eilífð. Heilagur Guð. Hvílík gleði tekur við, ég sé þann sem keypti mig. Ég uppvakinn til himins ríks, ég hef nú eignast nýtt líf, fyrir náð hans Jesú Krist. Sú miskunn okkar frelsara, sem gaf það fyrir heiti, hann nú í honum eigum líf og von. Krýndur heiði og mætti, lofaður sé Drottinn Guð aldir og eilífð. Heilagur Guð, krýndur heiði og mætti, lofaður sé Drottinn Guð aldir og eilífð. Heilagur Guð, já krýndur heiði og mætti, lofaður sé Drottinn Guð aldir og eilífð. Heilagur Guð. Heilagur Mér finnst alltaf magnað að enda á lagi áður en við förum í fórnina sem að einbleinir að hversu magnaður Guð er, því að það minnir okkur einnig á að af hverju við gefum, þegar hann hefur gefið okkur allt, þvílíkur Guð sem við eigum. Þannig að við langar að biðja fyrir, ef þið viljið taka þátt í að styðjandi starf kirkjunnar, nota þetta sem hluti af lofgjör ykkar til Guðs til þess að vaxa í gjafmildi. Ég veit að þetta á það til að verka í mér til þess að minna mig á hvaðan gleði mín á endanum er, ekki frá neinu því sem að Guð getur gefið mér, heldur frá honum sjálfum, í menningu sem að snýst rosalega mikið að eignast meira, að eiga stærri bíl eða flottari hús eða hvað sem það er, eða komast hærra upp í vinnunni eða betri laun, að þá finnst mér þetta magnaður tími þar sem að ég gef að minna mig á endanum. Það skiptir engu máli hvað Guð gefur eða hvað Guð tekur, mín gleði er í honum einum. Þannig að ég ætla að biðja fyrir okkur, ef þið viljið gefa á, þeir eru ekki með pening, þeir eru með kort, þá er það einfaldlega kortavélin þarna til staðar og þið sláðu bara inn töluna, ítið á græna hnappinn og svo inn með kortið. Þannig að við skulum biðja. Heilagur Faðir,
Ég bið að blessa þennan tíma. Ég bið að hjálpa okkur sem kirkja að sjá vel þær gjafir sem þú veitir okkur í hendur. Ekki bara í fjármunum sem kemur inn, heldur líka tækifærum, eins og bara hér í dag, að fá að hittast hér inni í þessari ótrúlega flotta húsnæði þar sem bræður og systur hafa unnið í gennum árin til að byggja þetta upp að stað þar sem að fólk kemur til saman og lofar Guð. Og ég bið Drottinn að þú hjálpir okkur að vera þakklátt fyrir það sem við fáum að gera hér, fyrir það bræður og systur sem hafa leyft okkur að vera hér þér til dýrðar. Ég bið Drottinn að horfa aldrei á það sem að þú gefur okkur sem sjálfsagðan hlut og ef við missum eitthvað, að þú tekur eitthvað, Drottinn megum við minnast þess að það er alltaf þú sem ert von okkar. Við biðjum Drottinn að blessa þessa fórn og hjálpa okkur með visku að sjá þínar góðu gjafir. Í Jesú heilaga nafni. Amen. Ég ætla bara að leiða þessu ganga hérna seinasta lagið því láti bara næstu manneski fá þetta, svo tekið við þessu hérna. We have in Jesus all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do your friends despise, forsake you? Take it to the Lord in prayer. In His arms He'll take and shield you. You will find a solace there. Do your friends despise, forsake you? Take it to the Lord in prayer. In His arms He'll take and shield you. You will find a solace there. Amen. Vá, þetta magnalega. Þetta ótrúlega raddir sem að Guð hefur blessað okkur með hérna.
Herðu, við ætlum að gera það sem við erum búin að gera vanalega hinga til í þessari viku sem að við erum í breyttum aðstæðum núna þar sem að það eru partí klukkan 4 á sunnudögum ef að maður orða það þannig. Allir að fermast og eitthvað þannig að það er að leigja út salinn þannig að við erum að koma út klukkan 4 og eins og kannski flest ykkar þekkið þá eigum við til að hanga hérna stundum til 6 á sunnudögum. Þannig að til þess að gefa tækifæri til að við getum hist og talað, kannski bóðið hvort öðru yfir í kaffi eða mat eða eitthvað svoleiðis að þá er ykkur velkomið að taka bara núna, fylla á kaffið ykkar eða hvað sem það er, að fara bara hérna bara í kaffivélina frammi, taka 5 mínútur og svo skulum við hittast aftur hér inni og hann að hoppa inn í predikunina. All right. Og er eitthvað barnastarf? Nei, ekkert barnastarf í dag, þannig að kannski pælið í því líka. Ekki gefa krökkunum kaffi áður en við förum í predikunina. All right.
Let's get back to it in like a minute, people out there. All right. Well, Trump getur hægt að byggja vegginn út af því Árni búin að því. Kannski að við getum bara Raggi, þú til í að biðja fyrir hana, kannski við förum í hana tilkynningarna reynda fyrst áður en við höldum áfram. Lauren, can I? Þannig að ef ykkur vantar samfélagshópa til þess að vera hluti af, þá eru nokkrir, það eru aðalega á mánudögunum, þá eru kallarnir að hittast og á 50-dögunum, þá eru konurnar að hittast. Þannig að ef þið viljið tengjast inn í samfélagshópa, látið mig vita þar spurningar og bænir, ef þú ert með einhverja spurningar um hvað var sagt eða hvað var gert á samkomunni eða hvað sem er, þá getið þið komið til mín eftir samkomuna og það er bara heiður og ánægja að fá að biðja með ykkur og vera með ykkur. Og svo er það meðlimafundur, ekki meðlimatími, heldur fyrir þá sem eru nú þegar meðlimir. Þá er meðlimafundur klukkan 5 á miðvikudaginn hjá Ragga og Guðrúnu og endilega bara komdu með mat á grillið og svona. Miðvikudaginn eftir páska, jú, það er rétt. Já, ég setti ekki hvaða miðvikudag þetta var. Þetta sést þannig að fyrsti miðvikudaginn í apríl, held ég að sé. Þannig að miðvikudaginn eftir páska þá meðlimafundur. Raggi, þú til að bara biðja fyrir ykkur þegar við hoppum inn í orðið og bara röddin haldist hérna í 40 mínútur. Dóttir, kom fram fyrir því faðir í dag og kom hingað til þess að læra hver þú ert dóttir og bið faðir að þú haldur áfram að vinna í okkur og inn í þeim sem hafa ekki þekkt þig og hafa ekki komist raunin samkvæmt við því faðir og bið fyrir þeim sem eru kannski hér í dag og von faðir og við skoðum Gunnar til að tala við okkur og að orðið mætti hafa þannig áhrif á líf okkar mætti breytt. Þetta er ekki bara orð sem við trúum, þetta er áhrif á öllu okkar líf okkar lífi. Það er í texta í Jakobsbréfi kafladóttir og þú hafði lekið upp þannig að við viljum að fylgja þér Kristur og lifa lífið sem Amen. þér sögum. Við fyrst og fremst fyrir Gunnar Ingadóttir og kraftur honum að tala og missa ekki röddina á meðan. Við líka fyrir Friðberg að hann fá að túlka og nákvæmt. Amen. Herðu, við ekki bara að demba okkur í þetta. Við erum að fara í, herðu, mér langar kannski að líka að nefna það, ákveðan núna, glemt að nefna þetta, ákveðan núna þá er ný kirkja að byrja í Göteborg í Svíþjóð. Það er Johnny Lithell og fjölskyldan hans sem er að fara að byrja þessa kirkju sem heitir held ég 8. Baptistakirkjan í Göteborg. Þannig að þið megið biðja fyrir þeim í gennum vikuna þar sem að þau eru að koma saman held ég sem fyrsta samkoman þeirra með 13 meðlimir sem eru að fara að gerast að einni kirkju og þau eru að fara að hittast í þessu snildar húsi þannig í Göteborg, þannig að þau með endilega biðja fyrir þeim þegar þau demba sér í þetta. Ég veit að þau eru ekki með fjármagn til þess að gera neitt, hann er að vinna eins og brjálæðingur og er að reyna að byrja þessa kirkju og er búin að lenda í svolítið miklu vesinni, bara persónulegu vesinni, þannig að ef þið viljið biðja fyrir Johnny og fjölskylduna hans í gennum vikuna þá verður það mjög vel þegið. Þetta er alveg æðisleg fjölskylda sem er að fara að byrja þetta verk hana í Göteborg, Svíþjóð. En við skulum demba okkur í Jakobsbréf 2. kafla, vers 14 til 26. Við skulum bara byrja á að lesa þessi vers. Jakob skrifar: Hvað stoða það, bræður mínir, þótt einhver segist hafa trú en hefur eigi verk, mun trúin geta frelsað hann? Ef bróðir eða systir eru nakin og vantar daglegt viðurværi og einhver ykkar segir við þau, farið í friði og vermið ykkur og mettið. En þér gefið þeim ekki það sem líkaminn þarfnast, hvað stoða það?
Eins líka trúin dauð í sjálfri sér, vanti hana verkin. En nú segir einhver, einn hefur trú og annar hefur verk. Sýn mér þá trú þína án verkana og ég skal sýna þér trúna af verkum mínum. Þú trúir að Guð sé einn og þú gerir vel, en illu andarnir trúa því líka og skelfast. Fávísi maður, vilt þú látast þér skilja að trúin ónýt án verkana? Réttlættist ekki Abraham, faðir vor, að verkum hann lagði son sinn Ísak á altarið. Þú sérð að trúin var samtakaverkum hans og að trúin fullkomnaðist með verkum. Og reikningin rættist sem segir Abraham trúði Guði og það var honum til réttlætis til reikna. Og hann var kallaður Guðs vinur. Þeir sjáið að maðurinn réttlætis af verkum og ekki af trú einni saman. Svo var skækjuna Rahab. Réttlætist hún ekki af verkum hún tók við sendimönnum og lét þá fara burt aðra leið. Eins og líkaminn dauður án anda, eins trúin dauð án verka. Þannig að þetta orð Guðs sem við erum að dvelja á hér í dag. Og kannski áður en við förum í vessin sjálf, þá langum við að mála dæmi fyrir okkur hér í dag. Ímyndaðu það að hér áðan þegar við vorum að taka okkar 5 mínútur og vorum að tala við hvort annað, að þú hittir mann sem var að koma í fyrsta skipti á Samkomu og hann segist vera kokkur og þú segir það er mjög skemmtilegt, það vill svo til að ég fíla rosalega mikið að borða mat og þú kannt að elda mat, kannski getur við orðið vinir. En þú spyr, hvernig mat eldar eiginlega, þú kokkur? Og hann segir, já, ég elda ekkert mat, ég kem aldrei nálægt eldhúsi, ég sem kokkur. Hvaða spurningar myndu vera að koma upp í hugun á okkur? Fyrir mér, þá var ég að pæla í, veistu hvaða þýðir að vera kokkur? Getur þú verið kokkur en ekki elda mat? En hér í textanum okkar í dag, þá Jakob, sem sonur Maríu, bróðir Jesú Krists, einmitt að díla við þessa hugmynd, hvað var það trú? Og hans hugmynd þessi að í skilgreiningunni á biblíulegri, lifandi og guðlegri trú, þá þetta ekki hugmyndafræðileg trú sem veit í hausnum hverjum trúir, heldur þetta trú sem gerir. Fyrir hann eins og með kokkinn, hvernig ætlar að segist þú að kokkurinn ekki elda? Hvernig ætlar þú að segist það var biblíulega, lifandi, guðlega trú og ekki gera? Það það sem Jakob að díla við í textanum í dag. Og mér langar að við hoppum í textan og við förum í þess að 3 punkta hér sem við erum að tala um. 3 mismunandi trú sem við erum að tala um, sem dauðatrúin í versum 14-17, sem djöfulleg trú í versum 18-20, og svo það dýnamisk trú sem í 21-26. Og mín von að þegar þú lappar hér út í dag, kannski manst ekki eftir miklu sem ég sagði, þá vil ég ætla að þú munir þetta, að trúin rótin, að grundvöllurinn Kristur og verkin ávöxtur trúar okkar. Verkin ávöxtur guðlegrar trúar. Þannig að við viljum hoppa í þetta og byrjum á versum 14-17 og það nokkra spurningar sem að koma upp þegar við lesum þessi vers. Við könnum svonandi flest við þá kenningu að við erum frelsuð af náð fyrir trú. Það ekki? Við höfum heyrt þetta áður að það er trú á Krist sem frelsar okkur. En eins og við tölum í þarsýnustu viku, þá vil ég undirstrika það sem kirkjan hefur trúað í gegnum tíðina, sem að trú, að biblíuleg, lifandi, guðleg trú ekki trú sem stendur ein á báti, heldur trú sem gerir. En spurningar koma samt sem eins og þessi. Getur verið að Jakob, bróðir Jesú Krist, sé ósammála Páli postula hvernig við frelsumst? Þetta getur komið frá einstaklingum sem kristnir og þeir lesa ekki Biblíuna og þeir kannski að lesa Efesusbréf og svo hoppa þeir yfir í Jakobsbréf eins og versin sem við erum að tala hér í dag og það hljómar eins og Páll segir að það trúin sem frelsa þig, ekki verkin, og svo hoppar í Jakobsbréf og þá kemur Jakob og segir trúin ekki það sem frelsa þig, það verkin sem frelsa þig. Getur verið að Jakob, Páll hafi einhvern veginn verið ósammála og verið að rífast hvernig einstaklingur frelsaður? Í raun má hugsa þetta svona að Páll að tala réttlætinarverk trúar okkar
Og Jakob að tala áhrif trúar okkar. Í öðrum orðum, þá Kobbi hér, Jakob og Palli, ekki að berjast við hvern annan, heldur kannski eins og í gömlu kung fu myndunum, þar sem 2 vinir sem að snúa bak í bak með fullt af óvinum í kringu sig og þeir eru bara tilbúin að lemja alla í spað. Og það eiginlega þeir. Þannig að Páll að díla við þá sem að koma og segja að þú þurfir að fylgja lögmálinu til þess að frelsast og hann að berjast við þá óvinni trúarinnar og svo það Kobbi með bakið í hann og hann að horfa á hina og hann að segja hennar, hann að díla við þá sem segja nei, ég frelsa þér fyrir trú. Ég þarf ekki að gera neitt. Ég þarf ekki að sýna neitt með mínu lífi að Jesús minn drottinn. Ég bara trúi. Hugmyndafræðileg trú sem hann gerir ekkert. Þannig að þeir eru ekki 2 óvinir að berjast við hvern annan, þeir eru bak í bak að berjast við mismunandi óvinni trúar okkar. En báðir eru þeir sammála hver uppruni verka okkar eigi að vera. Verk okkar eru ekki til að frelsa okkur, heldur vegna þess að við erum nú þegar frelsuð. Þess vegna gerum við. Verk okkar eru ekki til að eignast réttlæti, heldur út af því að við höfum nú þegar eignast réttlæti, að þá ætla ég að lifa samkvæmt gjöf Guðs til mín í þakklæti og leggja líf mitt niður og segja hvernig get ég ekki lifa fyrir þann sem að dó fyrir mig. Fagnaðarindi, það breytir ekki bara gjörðum okkar, heldur einnig ástæðina á bakvið allt sem við gerum. Og hvað Jakob hér að segja í versum 14-17? Að trú sem að gerir ekki engin trú yfir höfuð. Rétt eins og kokkurinn sem að eldar ekki engin kokkur yfir höfuð. Þannig sá sem segist hafa trú en gerir ekkert með hana, ekki með biblíulega, guðlega eða lifandi trú því að hún gerir. Eins og kokkurinn sem eldar ekki, þá skiptir engu máli hvað þú segir eða hvaða titil þú gefur þér. Ef að raunveruleikin ekki til staðar, þá skiptir engu máli hvaða titil þú notar eða hvaða orð þú segir. Eins það með okkur, ef við segjumst eiga trú, en svo trú gerir ekki, þá svo trú ónýtt. Og orð okkar skipta litlu máli. Og trú sem hefur ekki verk jafn nytsum og einstaklingur sem sér þig kafna á mat og hann kemur, eins og dæmið sem hann segir, hann Kobbi notar þetta dæmið það sem að fólk að nakið og það vantar föt og þú segir, já, gangi vel með þetta vandamáli, ég bið fyrir þér eða eitthvað svoleiðis. Gefur ekkert af sér. Þannig að trú sem að gerir ekki jafn nytsum og kannski þú ert á veitingastað, þú ert að kafna á matnum og einhver kemur upp að þér og klappar þér á baki og segir, gangi vel með þetta. Gangi vel, ég sé þetta smá ströggl en ég bara vona að þetta gangi allt rosalega vel. Þegar þú þarft eitthvað til þess að koma og gefa þér heimlegg, krista úr þér, bitan sem að drepa þig, að þá trúin sem að gerir ekki jafn nytsum og uppurvandi orð þegar þú ert að kafna á manninum. Orðin skipta ekki máli. Trúin rótin, Kristur grundvöllurinn sem að rótin tengist og verkin, verktrú okkar, það ávöxturinn. Og ef engin trú til staðar, mun engin ávöxtur koma. Og ef trú þín ekki tengd heilbrigðum grundvelli, við erum með fullt af mismunandi grundvellum sem við sjáum í dag. Við erum með fólk sem segir, treystu sjálfa þig. Það sem að þú ert í rauninni þinn svona functional guð. Eða treystu á þessa hluti sem þú átt, eða treystu á þessa mannesku. Sannleikurinn sá að aðstæður munu breytast og manneskjur munu bregðast, en það einn Guð aldana sem að við vorum að syngja áðan í Rock of Ages, sem að stendur eilífð, sama hvað kemur, sama hvernig veðrið sama hvað að gerast í þínu lífi, sama hvað fólk segir eða gerir, þá það þessi klettur sem stendur alltaf. Og ef að trú þín tengd í annan grundvöll en Krist, að þá mun ekki koma guðlegur ávöxtur. Og ef engin ávöxtur kemur, þá bendir það til þess að trú þín eða grundvöllur sé vitlaus. Þannig að hvernig lítur ávöxtur þinn út, eða okkar? Var mikið ávöxt einu sinni? Kannski þegar þú byrjaðir í trúnni, kannski komst til trúar og þú sást að mikið breyttist, hugafari breyttist, hvað þú gerðir breyttist. En þegar þú verður meira og meira upptekinn og ferð að
vinna meira eða dreifa fókusnýnum á aðra hluti eða aðra manneskjur, hefur séð ávöxtinn dvína. Ég teki eftir því í mínu lífi hvernig ég á það til að gleyma mér í verkefnum dagsins. Og stundum í nokkra daga í röð gleymi ég mér í því að einbeita mér að Guði. Ég hef séð hvernig ég hef oft á tímum leyft reiði og gremju að taka yfir það sem friður ríkti einu sinni, hvernig sjálfselskan kom inn, það sem að ást ríkti einu sinni og hvernig veraleg hugsun kom inn í staðinn fyrir mikilfengleik Guðs. Við eigum það öll til að geta auðveldlega dregið augu okkar að Guði og lagt á tímabundna hluti sem skipta litlu máli. Og umfram það þá hef ég áttað mig meira og meira á því að ég breyti þessum hlutum ekki með því að ráðast á einkennin. Þegar Mikael greindist með krabbameinið, þá vissi ég ekki að fyrstu einkenni hvítblæðis var í rauninni margir byrjuð að verkja í fætunar. Og hann auðvitað einhverfur og tala lítið og hann hætti bara að tala og sem ykkur munið eftir þessu þegar hann í skólanum og hann bara skreið gólfin og við vorum reyna að fatta hvað í ósköpunum var í gangi. En eitt af því sem að hefði getað gerst, ef við værum að hugsa alltaf að díla við einkennin, væri að við hefðum getað ráðist í það að gefa honum verkjalíf, dæli honum verkjalíf þannig að hann finn ekki fyrir verknum í löpunum og hann getur staðið aftur og hann getur hlaupið og við dælum bara endalaust í verkjalífum í hann þannig að hann finn ekki fyrir verknum, en málið að þessi verkur var ekki miðpunktur þess sem þurfti að laga. Ef við höfum bara að díla við einkennin sem voru verkir í fætum, þá var hann ekki lifandi hér í dag. En það sem við þurftum að gera er að ráðast á það sem var að framkalla einkennin. Það sem ég sé oft í mér þegar ég sé einkenni og reiði og biturleika er ég hef oft gert þau mistök í að ráðast beint á biturleikan. Reyni einhvern veginn bara að peppa mig til að vera ánægðari, ég ætla bara að elska meira, ég ætla að vera betri og ég hef gert þetta aftur og aftur það sem ég feila og ég hef komist að þeirri niðurstöðu að ef þú dílar ekki við það sem er að framkalla einkennin, að þá munu þessi einkenni ekki hætta. Þannig að þú ert að leitast eftir friðinum sem þú ert kannski búin að missa, eða ástinni og kærleikunum sem þú ert kannski búin að missa, það sem að einu sinni var ást og kærleikurinn, nú ertu bara sjálfselsk manneskja, þá legg ég til þess. Ég hef tekið eftir þessu aftur og aftur. Ef ég dembi mér í orð Guðs, ef ég fæ að stúdera hver hann er, ef ég fæ ekki bara að lesa textan heldur, fatta hvað textin er að segja hver Guð er, hversu magnaður hann er og hvað hann hefur gert. Þegar ég byrja að einbeita mér út frá mér og horfi á Guð, þegar ég byrja að biðja til hans og ég bið hann að hjálpa mér, þá hef ég séð að þessi einkenni byrja að breytast. Hvernig færðu aftur friðinn sem var? Hvernig hendir þú út sjálfsöldskunni fyrir ást? Og hvernig losar þú við veralega hugsun þegar þú horfir á rótina og hverju rótin er tengd? Það er heilagur andi, það er verk Guðs í okkur sem að breytir þessum einkennum, sem að breytir hjörtum okkar og hugsunum og styrkir hendur okkar. Gefðu þér tíma í að lesa og dvelja á orði Guðs, stoppaðu og byttu, eittu tíma í að leggja hugsanir þínar og áhyggjur frammi fyrir Guð og á yfirnáttúrulegan hátt. Aftur og aftur hef ég séð þetta gerast að ást kemur, það sem reiði ríkti, friður kemur, það sem að órólegheit voru að taka yfir. Og ég skal lofa þér því, ég hef gert þetta aftur og aftur og ég valdi að fengja að upplifa þetta. Orð Guðs segir að orð Guðs er nóg til að uppbyggja, til þess að áminna, en nóg. Og ég hef upplifað þetta aftur og aftur á yfirnáttúrulegan hátt, að þegar þú leyfir þér í lífinu sem er upptekið, það er mikið að gerast, nóg að gera í vinnunni, ef þú ert foreldri, nóg að gera að hugsa börnin og annað eins, en að stoppa og hugsa hver Guð er. Biðja hann að koma og breyta þér. Það gerir ótrúlega hluti. En næsta er það Kobbi sem að talar djöfulleg trú, þessum 18-20. Og
Og þessi trú svipuð dauðri trú því að því leytinu til að hún segist trúa ákveðnum hlutum en haga sér ekki þannig. Þannig að þetta engin manneskja sem óviss eða jafnvel alveg sama hverju hann eða hún trúir. Þessi manneskja getur jafnvel verið með guðfræði algjörlega á tæru. Á meðan að það hellingur af fólki sem getur sagt þér nákvæmlega hvað það trúir ekki á en lítið sagt þér hvað það raunverulega trúir á. Eins og við sjáum í dag, það eru mjög margir tilbúinir að segja hvað þeim finnst að kristinni trú en ekki tilbúið að játa hvað það raunverulega trúir. En þessi manneskja með á tæru hverju hún trúir. Og ég byrjaði eftir að íslenska biblían kom á YouVersion appið það var, þú getur fengið svona biblíulestrar áætlanir og ég fór í Nýja testamentið á 60 dögum og byrjaði að vinna mig í gennum Guðspjöllin og það fannst mér alveg áhugavert að þegar farisear eða sadúkear eða fræðimennir og jafnvel lærisveinarnir voru óvissir hver Jesús Kristur var, hverjir voru með tærustu guðfræðina áður en að Jesús Kristur var upplýsinn? Það voru djöflanir. Þegar lærisveinarnir voru ennþá að segja vitlausu hlutina, vissi ekki nákvæmlega hver Jesús Kristur var, en þeir voru þannig einhvern veginn að fylgja honum og þau voru að læra og sadúkearnir hafðu ekki hugmynd og farisearnir eins. Og þá voru það djöflanir sem spurðu, hví ert þú komin? Ert þú komin til þess að ná okkur fyrir tíman? Þeir vissu nákvæmlega hver hann var. Og ég nokkuð vissum að þessi trú sé svo hættulegasta. Takið eftir því að þegar Jesús talar helviti til dæmis, þá talar hann helviti að því leytinu til að það hefur verið skapað fyrir djöflana, Satan og djöfla hans. Og þessar verur sem að vissu hver Guð var en neituðu að tilbiðja hann sem Guð, heldur vildu frekar vera eigin guðir. Kannski þú hér í dag. Kannski með guðfræði og teinu algjörlega á hreinu en engar gjörðir. Með kenningar en engin kennimerki. Og þú getur verið hér í dag og jáfnvel verið með verri trú en djöflanir. Því að við sjáum í versum okkar í dag að þeir allavega hafa vitið á því að skelfast. Þeir vita hver Guð þeir vita að þeir eru ekki með lifandi guðlega trú gagnvart honum og þeir vita að Guð sé einn og þeir skelfast. Þannig að kannski þú hér í dag og þú ert þú með nefið þitt í bókum og guðfræðileg hugtök labbar með bros á vör, með engar áhyggjur af því sem að koma skal. En eins og rapparinn Shailin sagði, theology that does not lead to doxology is instead called orthodoxy. Eða guðfræði sem leiðir ekki til lofgjörðar ekkert annað en dauður, kaldur, réttrúnaður. Við leggjum mikið upp úr guðfræði í þessari kirkju. En það ekki að guðfræði von okkar, heldur það sá Guð sem við fræðumst sem von okkar. Við viljum demba okkur í guðfræði því við viljum þekkja Guð okkar vel. Við viljum leyfa fræðinni að færast niður í hjörtu okkar og styrkja hendur okkar til að lifa honum til dýrðar. Ekki bara vita í haustum á okkur hver þessi Guð heldur að lifa samkvæmt því. Og ef sá sannleikur færist ekki hjart okkar og hendur í lofgjörð, þá sá réttrúnaður algjörlega ónotæfur og jafnvel hættulegur. Ef þú ert með lofgjörð en enga guðfræði sem beinir hvert lofgjörð þín á að fara að hinum eina sanna og lifandi Guði, þá það skurðgóðadýrkun. Og við erum með fólk á báðum megin við þessa línu. Við erum með fólk hér sem vil lofgjörð í öllu en enga guðfræði og við erum með fólk hér sem vil guðfræði í öllu en enga lofgjörð og ég að segja báðum megin við götuna getur þú keyrt út í skurð. Við verðum að hafa guðfræði sem fræðir okkur í lofgjörð og við verðum að hafa lofgjörð sem sprettur upp frá því þegar við þekkjum Guð betur og hvað hann hefur gert. Seinasti punkturinn okkar í dag dýnamisk trú. Vers 21-26.
Fá mér einn vatnssopa úr risabrúsanum mínum. Trú með lofgjörð sem framkalla verk og trú með skilning á því hverjum þessi lofgjörð beinist að. Og manneskjunar sem að Kobbi tekur sem dæmi gæti ekki verið meira öðruvísi. Það á einn bóginn eftir með Abraham sem á þessum tíma var talin svona hetja trúarinnar og hinn bóginn þá ertu með hóruna Rahab. Skækja reyndar ekkert eitthvað orð sem við notum oft en þetta var það sem hún kallaði. Hún var þekkt sem hóran Rahab. Og hann tekur báða þessa aðala sem dæmi upp á dýnamíska trú sem ótrúlega magnað. Og þegar þú getur verið komin hér í dag og þú ert kannski með bakgrunn þar sem þú notaðir aldrei blótseiði en þú bara bjóst til einhver orð sem að hljómuðu eins og eitthvað annað til þess að geta blótað þegar þú varst lítill. Svona réttlæti krakkin, svona Jesús krakkin. Eða þú getur verið komin hér í dag og það eru ár þar sem þú manns ekki eftir út af því að þú varst í algjöru neyslu eða hvað sem það var. En hann notar báða þessa aðala, Abraham sem var horft á sem hetjutrúarinnar og hóran Rahab. Og hann notar báða aðala til þess að lýsa dýnamiskri trú. Og Rahab var hórkonan í Jerikó sem tók við njósnurum Ísraels þegar þeir komu inn og faldi þá þegar Jerikó búar byrjuðu að leita að þeim og hjálpuðu þeim svo að komast út úr borginni í heilu lagi. Í staðinn þá fekk hún að gera hluti af líð Guðs. Og að þú lest Matteus og Guðspjall 1. kafla, þá sérðu að í ættartölinu Jesú Krist, þá nefnt 4 konur á nafn sem mjög óvenjulegt. Oftast í ættartölum gyðinga þá sérðu ekki nafn kvennanna, heldur var talið svona, kallinn var höfuð heimilisins og þá vissuru hvernig ætliðinni gengu. En í Matteus þá eru 4 konur nefndar á nafn. Og þar á meðal Rahab, hórkonan í Jerikó, sem að hjálpaði þeim út, sem að gerist hluti af líð Guðs og meira en það var hluti af ættartölu Jesú Krist sem myndi koma og frelsa allan heiminn. Þessi trú opin öllum þeim sem vilja láta rætur sínar djúpt í þennan magnaða jarðveg sem Kristur Það skiptir ekki máli hvernig þú horfir á þig, hvort að þú horfir á þig sem réttláta mannesku eða hvort að aðrir horfi á þig svona sem réttláta mannesku. Það skiptir ekki máli hvort að þú sér komin frá þeim grunni þar sem að þú hefur eytt árum í neyslu eða gert hluti sem að þú hefur skömm af. Þessi trú opin öllum. Fyrir alla þá sem heyra og taka við gjöf Jesú Krist sem tók á sig syndir síns lífs og vilja játa Krist sem bæði drottinn og frelsara. Þessi trú opin þér. Hvort sem að þú ert trúarhetja eða hórkona, þú ert aldrei það mikil trúarhetja að þú þurfir ekki að náð Guðs að halda og þú ert aldrei það langt komin í synd að þú ert ofjarlægur til þess að Guð geti með sinni náð mætt þér þar sem þú ert. Hann getur tekið alla og gert að sínum líf. Hvort sem þú ert háttsettur eða láttsettur í samfélögum, hvort sem þú ert konungur eða bettlari, þú ert aldrei það valdríkur að þú þurfir ekki að beygja þig undir Guðs völdu hönd og aldrei það valda lítill að Guð get ekki nota þig á magnaðan hátt. Þessi trú opin öllum þeim sem taka við gjöf Guðs. En þessi trú meira en hugmyndafræðileg trú á einhvers konar Guð. Þetta var meira en flókið guðfræðilegt kerfi í hausnum á bæði Rahab og Abraham. Þetta var trú sem heimtaði þess að aðstæða væri tekin og verk komið í framkvæmd. Það magnað að bæði dæmin hér í dag til lýsa fullkomlega því sem að Jesús Kristur talar sem æðstu boðarinn. Við sjáum að trú Abraham beinist rosalega mikið að Guði. Það var hann sem að talaði við Guð og Guð sem talaði við hann og svo það trú Rahab
sem beinist að fólki. Elskaðu Guð og elskaðu fólk. Þetta er æðstu boðorðin í okkar trú. Og eins og Jesús sagði, allt lögmálið er uppfyllt í því að elska Guð af öllu hjarta, mætti og styrk og náðungan eins og sjálfa þig. Og mest að magna það sem að kirkjur láta þetta vera svona slóganið sitt. Eru margir sem að minnast þess oft þegar þú pælir í. Þetta séu aðalverkefni trúar okkar, að elska Guð, ekki bara elska Guð, heldur af öllum mætti, af öllum huga, af öllum styrk. Er einhver sem hugsa bara, já, ég er svolítið langt frá því að ná þessu markmiði. Eða elskaðu náungan, og ekki bara elskaðu náungan eins og sjálfa þig. Fullkomlega, elskaðu náungan. Við feilum svolítið ofta að elska náungan eins og sjálfa okkur. Ég ætla þá að vona, ég sé ekki eina manneskjan hér inn í dag. Ég held að það séu nokkrir, allavega pottetrakki, en hann að, segir svona. En þetta er trú sem að leitast eftir að elska Guð af öllu hjarta og hug og mætti og styrk og elska náungan eins og sjálfum okkur. Það merkilegt er að dauðatrúin og djöflega trúin eiga líka við þetta. Að dauðatrúin er trú sem að mætir fólki sem er í neyð, sem þarf að láta að elska sig, þar sem þú þarft að fórna af þér til þess að hylja þeirra líkama, eða ef þeir eru með kalt og þeir eru nakin og þeir vantar viðværi og þú segir gangi þið vel. Þannig er trú sem að neitar að elska mannin. Og hvað með hérna djöfulega trúna? Það er, já, ég veit að Guð er einn, ég veit hver Guð er, en ég ætla bara ekki að elska hann. Ég ætla ekki að tilbiðja hann. Og þannig að það er trú sem að neitar að elska Guð. Okkar trú hefur áhrif á samband okkar við Guð og samband okkar við hvort annað og aðra. Þetta er kröftug, lifandi, bibljuleg og guðleg trú sem getur ekki annað en gert en að kveikja eld undir okkur sem fær okkur til þess að gera. Trú sem er rót, sem festir sig við góðan jarðveg, sem er Kristur, sem ber góðan ávöxt, sem eru verk. Og ég veit ekki hvar þú sér þig hér í dag. Ertu með dauðatrú sem segir fullt en gerir ekkert? Ert þú með djöfulega trú sem sér sannleikann hver Guð er en þú neitar að tilbiðja hann sem Guð? Eða ertu með dýnamiska trú sem flæðir frá því sem þú þekkir niður í hjartað þitt og út í hendur þínar? Að einhverju leyti þá getum við öll sagt að það vanti upp á dýnamiska trú hjá okkur. Það er enginn með fullkomna trú hér í dag. Og ef þú heldur að þú sért fullkominn, að þá eru orð Guðs ósammálaðir og ég ætla frekar að treysta orði Guðs en þér. En okkur vantar öll upp á dýnamiska trú, en ég vona innilega að þú sért ekki hér inni í dag með dauðatrú eða hættulega, djöfulega trú sem segist vita hver Guð er en þú neitar að tilbiðja hann. Þín vegna þá vil ég biðja þig um að iðrast og snúa þér til Guðs í tilbeiðslu. Eins og við gerum öll. Að lifa í iðrun. Ég veit að ég hef oft lent í því að sjá mig bregðast við eða segja hluti sem sýnir fram á þannig að dauð trú að verki. Ég hef tekið eftir því sjálfum mér að ég játa almátti og góðmennsku og mikilfenglegs Guðs en finn mig leitast eftir hamingju í öðrum hlutum þegar erfiðleikar koma. Við þurfum að lifa í iðrun. En þegar þú dettur á hausinn, þá er ekkert annað en að gera sem að horfa upp á þann sem að stóðst allar þínar raunir. Þegar þú feilar, þá er það hann sem stendur í skarðið, sem hefur gefið þér réttlæti sitt og tekið á sig þína synd. Þann sem dó fyrir syndir þínar, fyrir öll þau skipti, þann sem þú náður ekki að lifa samkvæmt því sem þú var skapaður fyrir. Fyrir þann sem dó fyrir þína syndir sem gerðir og þær syndir sem þú átti sér stað þegar þú áttir að gera eitthvað sem að, þetta eru vandamál okkar. Stundum er syndir mínar ekki bara það sem ég geri, heldur stundum það sem ég slepp að gera. Ég sé tækifæri til að elska og ég geri það ekki.
Ég sé tækifæri til að þjóna, en mér langar að láta þjóna mér. Ég skal lofa þér því að þegar þú byrjar að einblína á höfund og fullkomnara trúar þinnar, þá munu einkenni syndar þinnar byrja að hrynja af. En þetta eitthvað sem gengur yfir allt þitt líf. Og þess vegna langaði mig að lesa það sem að sálmurinn var hér í byrjun, sem við lásum yfir í upphafi. Sálmur 1, vers 1-6. Langar að lesa hann aftur. Sæll sá maður eigi fyrir að ráðum óguðlegra, eigi gengur á vegi syndarinnar og eigi situr í hópi þeirra hafa Guð að háði, heldur hefur yndi af lögmáli drottins og hugleiðir lögmál hans dag og nótt. Hann sem tré gróður sett hjá rennandi lækjum og ber ávöxt sinn á réttum tíma og blöð þess visna ekki. Allt hann gjörir lánast honum. Svo fer eigi hinum óguðlega, heldur sem sáðum vindur feykir. Þess vegna muni hinn óguðlegi eigi standast í dóminum og syndugir eigi í söfniðri réttlátra. Því að drottinn þekkir veg réttlátra en vegur óguðlegra endar í vegleysu. Þannig að mér langar enda á því að segja, ert þú tilbúin að taka afstöðu í dag? Að lifa trú sem gerir. Sem horfir ekki bara hugmyndafræðilega á hver Guð heldur leifir þessari trú að styrkja þig í að lifa honum til dýlar. Tilbiðja hann með öllu því sem þú gerir. Ekki bara þegar við komum saman á sunnudögum, heldur hvernig þú elskar maka þinn, hvernig þú vinnur vinnuna þína, hvernig þú horfir á frítíman þinn, hvernig þú horfir á fjármunni þína, því að þessi trú mun hafa áhrif á allt sem þú gerir. Á allt í lífi okkar. Ef þér langar að tala við mig eftir samkomu og langar einfallega að biðja, eða kannski viltu gefa Guði líf þitt, kannski viltu bara játa að þú hefur klúðrað, þú hefur ekki verið að gefa ávöxt á þér og þér langar að gefa Guði þitt líf, þér langar að hann sé miðpunktur tilveruðinnar, þá ég ótrúlega til í að tala við eftir samkomu og biðja með þér ef að röddin allavega ennþá til staðar. Sem að hún svona alveg að fara að gefast upp. Þannig að við skulum hafa þetta gott. Mér langar að biðja það sem við gerum sem kirkja að við minnumst í hverri viku hvað miðpunktur trúar okkar sem þetta fagnaðarerindi sem við syngjum sem við tölum og sem við sjáum svo í brauðsprengningunni. Áður með Jesús Kristur, og nú pálmasunnudagur í dag, ég veit ekki hvort þið vissu að því, en það lítið pálmatrén á Íslandi, að þetta þegar að Jesús kom inn í Jerúsalem. Og það sem minnst merkilegt, sérstaklega að pæla í þessu varandi trú okkar í dag, en að hann kemur viku nokkrum dögum áður en hann krossfestur inn í Jerúsalem og öll borgin að segja Hósanna, Hósanna. Þeir að fagna koma hans. Nokkrum dögum síðar þá sama borgin, líklegast fólk sem var líka í þessum hóp sem var að hrópa þegar Jesus kom, Hósanna, Hósanna. Líklegast var það sama fólki sem var að segja krossfesti hann. Krossfesti hann. Gefið okkur Barabbas og krossfesti Krist. Sem kannski spilar inn í þessa dauðu trú. Trú sem segir en gerir ekki. Og við viljum fagna því að Jesus kom og hann dó fyrir okkur. Og það sem hann gerði með lærisveinum sínum að hann tók vín og hann drakk það og sagði þetta mitt blóð sem rann fyrir ykkur, blóð nýs sáttmála, og hann kom og braut brauð og sagði þetta minn líkaminn sem brotinn fyrir ykkur, gjörið þetta þegar komið saman til að minna ykkur á það sem Jesus Kristur hefur gert. Þannig að þú kristinn hér inn í dag, sem ekki bara að þú trúir á tilvist Guðs, heldur að þú trúir á Guðbiblíunnar og þú trúir að hann sé frelsara þinn, að eina leið þín til að komast til Guðs fyrir blóði Jesú Krist, að hann bar þína skuld á krossin, að hann neldi þína skuld á krossin, og það eina leiðin til að komast til Guðs. Og svo það, ertu búin að játa hann sem drottinn. Það að segja, mitt líf ekki mitt lengur. Það Guð sem hefur keypt mig með blóðu sínu. Ef þú hefur játað þessa hluti, þá endilega komdu og fagnaði með okkur því sem að Kristur hefur gert. Við ætlum að leyfa þessu lagi að gangi yfir, og þegar þú tilbúin að koma og taka brauðið og taka bikarinn og drekka með okkur og fagna því sem að Jesus Kristur hefur gert, þá endilega komdu.
Faðir, við þökkum þér fyrir son þinn Jesú Krist, fyrir verk hans og krossinum, fyrir blóðið sem rann í okkar stað. Ég bið þig, heilagur andi, að verki í okkur, svo þú sért dýrlegur og hátt upphafinn, að þú megi hjálpa okkur að lifa í samræmi við trú okkar, að lifa í iðrun, að þú megi fyrirgefa okkur með miskunn þinni og þú megi veita okkur styrk til að breytast, til að gefast þér fullkomlega í því sem við gerum, og þegar við náum því ekki, að við minnumst þess að við eigum frelsara sem þjáðist í okkar stað, sem tók á sig okkar skuld. Megum við aldrei missa það að dást að þeim raunveruleika að þú tókst á þig hold til þess að deyja í okkar stað, svo við getum átt eilíft líf. Ég bið þig, heilagur andi, að styrkja okkur fyrir komandi viku, og megum við minnast þess ekki bara hér í dag, heldur á hverjum degi, og megum við dást að því sem þú hefur gert. Í Jesú nafni. Líka með Kristi brotinn okkar stað og blóð hans sem rann fyrir okkur. How deep the Father's love for us, how vast beyond all measure, that he should give his only Son to make a wretch his treasure. How great the pain of searing loss, the Father turns his face away, as wounds which mar the chosen one bring many sons to glory. Behold the man upon the cross, my sin upon his shoulders. Ashamed I hear my mocking voice call out among the scoffers. It was my sin that held him there until it was accomplished. His dying breath has brought me life. I know that it is finished. I will not boast in anything, no gifts, no power, no wisdom, but I will boast in Jesus Christ, his death and resurrection. Why should I gain from his reward? I cannot give an answer, but this I know with all my heart, his wounds have paid my ransom. Why should I gain from his reward? I cannot give an answer, but this I know with all my heart, his wounds have paid my ransom. Amen. Það var gott lag til þess að klára röddina sína á. Við skulum bara biðja heilagur Faðir, ég bið að miskunn okkur, veit okkur styrk. Notaðu okkur í þessari viku, viltu opna dyr fyrir okkur til þess að deila fagnaðaröndinu? Viltu hjálpa okkur að líkast þér betur, að hafa lifandi, guðlega, biblíulega trú sem að dýrkar þig í öllu því sem við gerum. Ég bið þig, Faðir, að veita okkur tækifæri til þess að deila fagnaðaröndinu, gefa okkur tækifæri til að elska, gefa okkur tækifæri til þess að sýna fram á þá trú sem þú hefur gefið, Faðir. Ég bið þig að blessa okkur, ég bið að blessa hjónaböndin okkar, ég bið að blessa börnin okkar, ég bið að hjálpa okkur að lifa þér til dýrðar í Jesú nafni. Amen.
Þannig að samkoman rétt að enda komin, vikan rétt að byrja og nóg af tækifærum til þess að lifa Guði til dýrðar. Ykkur velkomið að vera hérna í einhver tíma í viðbót, en við ætlum svona fljótlega að fara að byrja að rífa niður. En gaman að sjá ykkur og Guð gefi ykkur yndislega viku. Amen. Takk for dagen. Totally forgot how to do that harmony on the penultimate song, Super Show.